Añárar decór mazé fonná niyalai de íbar mazé honó decór fonná añára no goláiyum añára. Honó decór fonná. Fonnár hórum no goláiyum. Añárar decór, añárar zator, añárar awazor hórum banaiyóre añárattú lehá foribó. Kiyólla duniyai siní fán. Borabor hoidde hotá yián. Duniyai siní fán, añárattú ki gorá foribó? Rohingyare uore mikká tula foribó de. Rohingyare gatot gólai góli giyé de, ki loi? Baáror fonná loiyóre. Nizor fonná niyalai félai honókiye kucíc no goré. Nizo bazar añárar Rohingya fonná niyalaibálla bóli honókiye kucíc no goré. Yá ezzone kucíc goijjé, yíanore uri ar yíanore galai felon. Óde óde foror gua niyalai onore. Foror gua golon. Foror gua golon ne añárar dec fonai de. Urdu adde Farsi. Híba inone añára nec gorí félai de. Há? Tabbe nile de honti? Tabbe nile de honti? Te eçé uggúa maincé hotá hoiyé de, híyan añáttu gom no lage, mutobor manúic, buzé maincór bútore. Há? Buzé maincór bútore zodi hotá zodi hí hoó de óile, tui maincé hoikká zaibo. Obuz hotá. Añárattú hámaká, hámaká. Añárattú hámaká, hámaká Bormís fora foribó. Bormísor mazé hádis Kuran, hádis Kuranor hotá Bormís loiyóre hoó foribó. Añárattú Bormís zuban zana foribó bekkúnottú. Morot fua, maiyafua, asé, no asé, zedunottú. Moloi ókkolottu Pali uddá fora foribó. Pali, Pali. Moloi ókkolottu ki fora foribó? Pali fora foribó. Zane fán, Zaker Naike zendilla hoór, endilla hoi fare fán. Uore tui ettór bura bura gali ókkol diyé de. Honó uggúa moloi óiye de asé, sual di no fare. Yé no buzú do. Modarattú Urdu adde Farsi niyalai felo, mor hísabot. Modarattú Urdu adde Farsi niyalai felo. Bormís adde Ingilíc golai do, hínor mazé. Añárar manúic engori táki laiccé de. Ki hotálla engori táki de? Há? Ki hotálla táki tuáñra yián no bábo? Moloi ókkol, mastor ókkol, zedukkún asó tuáñra. Manúic engori táki laiccó, tuáñra no táko kiyólla, ere, beçi táite ari folana óile hoódde hín, ítara kengori neri táibo, ítara kessú hotábattá kessú no zane, zongolor goru dóil. Gari ki há hoó de manúic híne? Manúic hín añára manúic banaiyé de ki honné gari ki há? Ere refugee aiccé de, ere hoiyé de. Há, sottór refugee. Onoráttu buz kiyólla no aiyér, añára kessú buzí no farir. Edukkún elómdar asé, elóm asé buli hoiyére. Uggúa maincóttu buz no aiyér de. Añárar hálot keén óibo de, yían no aiyér de. Yá aite, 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 ekkore zai aibói de, ettu decóttu. Kiyólla hotábattá no zane, tar su dor, dor aigiyói goi. Hotá zaile himmot aiyé de, hotár lorai asé. Hotár lorai asé. Hotár lorai zodi no goró de óile, tuñí ere bondukor lorai gorí no faribá. Hotár lorai zodi gorí no faró de óile, bondukor lorai gorí no faribá. Í tuáñra báfi no só niki? Onorá, edukkún manúic. Añárattú ki manúic hom né? Zedún manúic mori giyé goi. Há? Morat baade, morat baade añárar unikká tuli, unikká manúic beci ói no farer. Moge ki goijjé de? Newaiye ki goijjé de? Mog beci gorí félaiye de. Arkanor mazé, Rekain fuain mari féla. Añára de nili féla kucíc gorí, decóttu. Decór mog golai féla kucíc no gorír. Añára Rohingya, añára Rohingya manúic beci ói féla kucíc añára nai, añárattú nai. Ó bái, hoó de añárar dec, añárar to mazé añárar hoó de hókumote de asé ki, añárar iskul no de. Te mor babaré Urdu kiyólla foraiyós? Abu Tarek kúne de giya mane Bormís foraiyé, tor bái ibá iyé, tui kiyólla ere Urdur mazé golai diyós goi, Bormísot kiyá golai no zas? Te ere de hotá de manúic to kiyá roi giyé goi, yián buzíba keéngorí? Ere de asé maincé Urdu iskul zetó mager, te tuáñra hókumote hoó de, British hókumote hoó de, tuáñra ki iskul hoçé foribá? Ki fonná foribá de? Moge hoódde añára Moga foijjum, Bormaye hoódde Borma foijjum, Urdu hoódde Urdu foijjum, Hindi hoódde Hindi foijjum. Ére de zat de bekkún asé. Toi añárattú to honó fonná elóm nái, añára ki foijjum? Toi añára ki foijjum hoi, añárar dadaye añáre zasé histori hoódde. Hoódde añára, hoódde manúic tuwai no farir, hoódde añára ki foijjum de ar hoibálla manúic eçe elómdar nái, kiccú nái, hoódde manúic tuwai no farir. Toi eçe tuwaite tuwaite manúic uggúa elómdar manúic uggúa faiyí. Hoçé faiyí de? Murumbu. Hoçé faiyí de? Murumbu modé. Murumbu íbare manúic íbare dahái ainní. Eçé hoçé Nurul Awalar zasé, modorasar modé dahái ainní bóle. Age de diya modorasa accíl de bóle. Ekkán Sadullah Soror modorasa, ar ekkán de asé Nurul Awalar modorasa. Yá baade age modorasa no accíl. Mundu Hosinor manúic dola óite óite eçé nuwara manúic óiye de. Ibáye ki fonná foraibó hoibó de yían. Toi aiccé ibáre fusár goijjé, fusár goijjé ar maincé hoódde, fusár goijjé ar hoódde dec yían no táibo, dec báñgi zaibo goi, tuáñra Bormís foijjum buli hoiyó. Tuáñra ki foijjum hoiyó? Bormís foijjum buli hoiyó. Héen hoiyé de. Toi héen hoiyé ar, toi híbare zuta maitte maitte zutar thal gorí félai hoódde. Añár dadaye añáre hoódde. Hoódde, ó bái, hoódde zuta maitte maitte híbare zutar thal gorí félai. Íba hañdi hañdi giyé goi, zok goi. Híin yían oloddiya. Híbar azari maincór uore yá aiccé de azari híin. Íba haindé de, íbare zuta maijjé de, zutar notija. Tar baade eçé ba Hawa Urdu, Dessa Urdu, Sanamana Urdu, Zuitta Urdu, í zedún asé, bekkún miyaiyaré ki maijjé, Urdu iskul maijjé. Toi hókumote Urdu iskul diyé. Toi Baluhálir mozar, Baluhálir de asé, Zammuinna Baluhálir mokbara híyan, bicí dhoóñr mokbara hoódde. Arkanor mazé héttor mokbara honikka no accíl hoódde. Héttor mokbara híyan. Híyanor mazé Borma iskul diyé. Urdu iskul ó diyé, Borma iskul ó diyé. Toi añár dada Abu Taher bafe, Abu Taher kure, mane de asé giyaré di, mane Borma iskul ó diyé. Al Abbas kure yó Borma iskul ó diyé. Tar baade asé Maáte kure yó Borma iskul ó diyé, bái ende. Uwá hoiyúm odin. Tar hodúne Urdu iskul ó diyé. Beci se Urdu iskul ó diyé de, maincé. Toi ela zettór mazé dec 10, 20, 10, 15 bosór baade dec báñgi giyói. Dec zettót báñgi giyói, ela azad zettót faiyé, toi Abu Taher kure, mane fulisot golaiyé, sair kelas foijjé, ar Maáte kure. No, Maáte kure, Abu Taher kure. Al Abbas kure de asé, sair kelas foijjé de, íbar iskulot gola, iskulor mastor banai felaiyé. Maáte kure iskulor mastor banai, íba hát kelas foijjé, íba iskulor mastor óiye. Toi ítarare tolob goren ti. Toi añáttu siyasi yián goillé de, añár bafore kiyólla iín foraiyós, Urdu foraiyós, añár bafe ya iskul mastor ói faitto de no ni. Hé hoiyé de, Urdu foijjé de awara ói giyói. Zedukkún Urdu fonná foijjé bekkún awara. Awar uwara. Dec fana gorí diyé de Urdu, añárar dec. Toi hoódde bazi ókkol, onora, tuáñra ze añára, añáttu yián añár dadare hoódde, hoiyé de. Híin añár lenda buda hísabe. Duito ór kene kandat lot, kene de lenda buda. Buijjó né? Añára nuwa nuwa iskulot di, nuwa nuwa iskul di de, fottí guáñge guáñge iskul di de, híya iskulor modde añára foijjí de onna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá beci lamba ói zargói, bazi ókkol. Buzíbolla hoóidde, onora bekkúne buzó. Añárattu mane hádis hoilé, hádisor mane hoité Bormisottú hoó foribó. Ingilisottú hoó foribó. Kiyólla zallo talle mati faribán. Duniyar mazé, sára duniyar mazé Ingilic kiyólla lagedde? Arobi, arone Saudi Arob zaile Ingilic forer, forer. Dubai gile héçe sáte Ingilic, Bangladecot Ingilic, mane za India giyé héçe Ingilic, Japanot giyé héçe Ingilic, Cinat giyé héçe Ingilic. Ítarattú Ingilic kiyólla lager? Añárar koumottú Ingilic no lagedde? Hé? Cúdu añárar koumottú. Gorgorai zargói de, jonnotor mazé gorgorai zargói de. Híin no óile híin fora no foribó. Híin ki hoódde, híin fora no foribó. Duniyar de asé giyan ni, duniyai no sai akas lo, duniyai no sai akas lo. Híbar mazé añára duniyai no sai akas lo mazé, ekkuare añára jahannamor rastat foóñsi de. Duniyawalaye sibi dóijje añáráre. Zinti fainti. Islamore sibi dóijje de duniyawalaye. Añárar halot bekkún Allar Rosul, Allar hókum, Rosulor torikar mazé nái. Ekzono nái. Bekkún Yuhudi Nasarar dulba foijjonto kene Yuhudi Nasarar. Bela bát di no Yuhudi Nasarar. Bát kat diyo Yuhudi Nasarar. Añçe diyo Yuhudi Nasarar. Mane fet sut pen fine di no Yuhudi Nasarar. Hána hádde tebil asé no Yuhudi Nasarar. Ek hotá Yuhudi, Yuhudir kalcar ói giyói. Kiyólla? Yuhudi tu iba asé de tolla. Etem bum asé de tolla. Tó añárattú etem bum dola gorá no foribó né? Etem bum ki? Duniyaire sibi dóre de fonná híin fora foribó de. Zual zual gorí fare de fonná híin fora foribó. Zeén niki Zakir Naike hoór, Indiyar giyan ni madarasar. Ó bazi ókkol, añára hoçé? Añára hoçé así? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá lamba ói zargói de bazi ya. Ítara Ingilic hoibo né? Duniya uzzullo. Óibo né, Ingilic óibo né iba? Toi ya keén óiye? Iba híin Ingilic. Manúic Ingilic. Ken, ken, ki hoitam añára, ze Uruppar mazé zedún fonná leikké, mane asé, hókumot asé, bekkún Ingilicot. Mogor hotár mane alok, hotá alok. Añára ki hoór, bekkún Ingilic ín. Añára to fori no zani, Ingilic fori no zani. Ki hoór? Ingilic. Mogor hakikot Ingilic no. Faransa hotá dhoilla, Italiya hotá dhoilla. Mane ze, ere ze hókumot zedún asé, dhoilla, dhoilla hotá ín. To, há? Iba ze to leha duniyar mazé nili zaibo goi. Iba duniyai hoibo de iba ki leha, iba hoibo de giyan Rohingya leha. To hañzi gil gede Rohingya iyat asé, tuai fai, tuai fai de no ne, maincé, duniyaiye. Hoóde iba ki? Hoóde Rohingya. Hoóde Rohingya hodún asé niki? Uottú hoile añí hoidde hotá ine, uottú hoiye tuáñra onora, ar motto hoidde. Añárattú Rohingyare uore mikká tula foredde. Ar añárar zubanot ziba hotá leikké, ebbe, ebbe uzu ne? Añárar koum beci zohin, beca beci elóm fori fare de manúic. Ek kelas fonná foille de mastor boni faribo. Mane asé Ingilícor mazé, giya mazé, Rohingya fonnar mazé. Héndilla uzu. Hoibar fúañti fúañti aijja goi. Kiyólla añárar hotá, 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 hotá héndilla, etolla, etolla. Añára hotá ziín hoór, híin bekkúne leká asé de híin eçé hoór, eçé hoilé mottor iyad, edún gorí iyad gorá forer né? Urdu forer de eçé edún gorí iyad gorá forer né? Ó bazi ókkol, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kengori hoitam bazi ókkol? Onorare kengori buzaitam? Uggúa gairot gorá no foribo né, añára nizor fonná nize niyalaiyum, añára nizor hotá nize hoiyum. Hé, uggúa gairot gorá no foribo né? Eçé ar uggúa maincé hoódde, inde añára zani, inkela fora fore né hoódde. Manúic mori giyé, Allar zonno nomaz goré no buzedde. Añárar mou lage. Ó mamu, tui ki hoó? Hoódde bera, añára in zani zururi hoódde, añárattú kiyólla inka ui mara forer? Mui aci de aci mustakil. Te tolla hoódde bazi ókkol, onora nizor gán uor mikká tulibálla kucíc goró. Foriyar fonnáre uor mikká tulibálla giyán kucíc no goijjó. Híin foriyare tabbe boni giyói, híin foriyare din, dinor hotá no hoór, din nái híinor bútore, híinor bútore din nái. Mani asé ítara, híin foriyare, híin foriyare fora forer, ikká aiggi huzurottu. Ar huzurottu hoó foredde hondilla, ar ekkán óiye de hondilla eçé, Bormí sadde Ingilíc hoó fora foredde, modorasat fora foredde, Iskulot no, iskulla ye de asé, tabbe boni giyói. Iskulla ye, iskulla zin foijjé, hí beggún tabbe boni giyói. Beci beci zin niki iskulot foijjé in. Yá beci beci fonná fora foredde, mani Bormís zadde, Ingilícor mazé Kuranor mani, mani hádisor mani. Bormís zadde Ingilícor mazé báñga foredde añáráttu. Fonná honó fura nái. Añáráttu Ingilíc hoçé fora foredde, modorasat. Modorasar mazé zudi Ingilíc adde Bormís fore de óile, uggúa nihaiya, nihaitta maincór fua de asé, héçe fonná forer. 12 bosór zettór mazé fonná foijjé, híba iti suku, ita suku elóm aiyó de né. 12 bosór zettór foijjé, híte duniya bekkún duri faribó. Duniya, sára duniya duri faribó. Kiyólla sára duniya in soledde. Toi Bormís foli kene mane, Borma agagura duri faribó. Dor nái tattú. Há, Urdu adde Farsi fori are, góror mazé boi tákon bóle. Toi Urdu adde Farsi fori, Farsir mazé, Urdur mazé, zettór mazé, hádis ar Kuranor mani báñgiba, híba ki goríbo de, híbattú maga foredde. Fara fara zai, dece dece zai, maga foredde. Kiyólla? Modorasa sala foredde. Modorasa sala foredde. Bormís adde Ingilíc zudi fore de óile, héçe ekkán hotá hoi, onora tuáñra buzó no hoi no farir. Bangladecóttu moóic uggúa aiccé, moloi. Moloi íba aiccé de, eçé aiyér de asé Háfez fua. Eçé aiyér de asé cáda loi, eramottu. Cáda loi aiyér de asé mosjidot nomaz foraiyé. Nomaz forar roiyé, 2 bosór foraiyé fonná, nomaz. Nomaz forai baade amottu Malaysia giyé, Malaysiattú amottu eçé, amottu eçé aiccé. Eçé aiyér ar modorasa no gole, mosjidot no gole. Hoçé goille? Kobilor ham gorá cúru diyé. Moloi. Kobilor ham gorá cúru diyé. Kiyólla? Hí fare gela kobilor ham ki? Híte bekkúnor uaras, 200 maincór, muassasar bekkúnor de asé, uore, híte ze kompiutar loi bóri. Horikká zare fore zattú. Kompiutar loi bóri. Tar baade tolob der maincóre uún der bekkún kobil itar andar gorí diyé. Moloi sábor andar gorí diya. Yá bekkúnottu ar óiye híbar tolob beci. Hín baade fuain modorasar fuain añçar. Héçe far uggúa fua bóle 400 tiyar dóre. Añçar de. Modorasa nize adde aní der de. Hotá buijjó né? Añárar moloi gela giyan aní fara fara durer, mager, háni fani boiccá roiyé. Kiyólla? Añárar moloi kiyólla roiyé de? Híba to kessú nai, híba to sukun no deker, añára manúic. Ere oinno fara, oinno decót gele mottor uggúa Ingilíc mastor lager. Te moloi zodi Ingilíc foitto buli, Ingilíc mastori gorí no faitto na? Há? Te er bútore ekkán hotá hoi. Abu Kalam Haidorir hotá hoi. Abu Kalam Haidoriye Bormíso zane, giyan aní Urduyo zane, Ingilíso zane, Arobiyo zane, moloi. Te híba molobigiri goijjé né, molobigiri no gore. Hoçiyar Pakistanor de asé, Sofar Hassan moze mastor, dhoóñr mastor. Híbattú maga foijjé né? Toi añárar moloi cói héne goli goli maitto né? Ende bekkún zai no maitto né? Toi uán de hotár fora beraiyam. E gorib maincór fua íba zodi, 12 kelas Ingilíc adde Bormís foitto, hádis Kuran bekkún baáite íba go, íba soga giyé de íba. Íba tuan gori gol gori de ni. Hín añárar koumor moloi ókkol mafer nai hín. Há? Fua íba fonná fori baade ki goribo de, rasta yián kúlle na? Allar dóitto fet di dilo né, fet íbar ziyan goribo né, Allar hotá hoité. Yá zettó fete mager, hama nai, tar baade nazaiz, zaiz, nazaiz, bekkún hái feler. Moloi ókkole. Bekkún hái feler. Hoto córabir gori no zaiyo, córabir gori no zaiyo, añárar mana goródde hondilla gorí. Ende moloir sañ ókkol goillé ai, córabir gorór mazé. Sóol zoraiyé, duwa, háci sóol. Eçé goillé, eçé hár. Í moloi ókkol, forinna goillé bekkún aiyóre hái intizam gorí. Añí hoóide tuáñra ze hár córabir gorór mazé no zaito hór. Tuáñra yá héçe zai hoódde. Hoódde iín tuáñra buzí no faribá. Añárattú hoódde zaite yar hoódde itará ikká ana foredde hoódde. Ar zuab nái de ar. Toi hoódde bazi ókkol, ó hoillar bazi ókkol, tuáñra yiánottú uçí aiyó, Urdu adde Farisi niyalai félo, Bormís adde Ingilíc do, manúic bekkún tuañ gorí zaibói, zeçé mone hoó eçé ham gorí fari, hái, bát hái faribó, moloigiri gorí háiballa honó foros no óiyo. Moloigiri gorí háiballa foros no óiyo. Ingilíc zudi foros óile, sára duniyait zeçé zaiba zo, ítattú baza nái. Ítattú tabbígiri luwa no foribó, ítattú giyan ano, ricút diya no foribó, honó mikkáttu. Toi Bormís zudi foros óile, Borma agagura bekkún beraile ítattú dor nái. Kiyólla Bormar agagura manúic bekkúne Bormís zane ze tolla. Zedún zat asé, bekkúnottu zana foribó, zana foribó Bormís. Toi añárar zatottú kiyólla Bormís fora no forer? Bormís hontú fora foribó de? Modorasattu, iskulottú no, iskulottú ziín forer, híin bekkún tabbí ódde. Uggúa moloi añárar decór mazé mati fare né soó zai, honikka mukabela bole hotá hoi fare né soó zai. Baáttu moóic aiyér hone zat goijjé, ziín niki añárar tabbígiri goré, ítara zaiyér hok goijjé hotá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ede hotá to beci lamba, ekkán gorí hoilé motó lamba ói zagói.